Mbega tubiyegereze. Uyu ni umuvugizi wa leta, benshi baramuzi. Hanyuma rero n'aba bandi bose nguko bababwiye, tubiyegereze. Mbega turabakiriye? Imana igire gute? Kaze cyane, Imana ibahezagire. Baje bavuye muri Amerika, dusabe bahagarare. Navuze ngo Kirundo ni kure, ariko naho hararushwa. Abavuye mu Kirundo, muri Amerika, uyu ni Pasiteri Meshaki, muramuzi, yarakoreye ngaha. Uyu ni Pasiteri Sharutiyeri, yarakoreye nuwo i Muyinga, ariko bose aba bari hariya muri Amerika. Uwo ni Anise, ni umupasitori nawe nyene. Aba n'abapasitori bari hariya. Hariko haragera ko natwe tugenda tukabashira ubutumwa. Mwabonye ntibaraba mbere abanyamerika rwose, n'ikirundi baracacibuka. Mbega tubiyegereze. Ibyiza byo mw'ijuru bivuye mu ntambara inesheje bose. Mugorore amaboko, turamukanye mwese. Turanezerewe muri uyu mwanya kuko murabibona namwe abanyakiremba, ngira murabibona. Mbega twagendewe, turanezerewe none, turanezerewe kandi n'abashitsi nabo baranezerewe kuba dukoraniye hano kuri uno munsi. Twagomba rero tubiyegereza abashitsi imbere y'uko tubandanya kumviriza ibindi, kumviriza amajambo y'Imana. Turamaze iminsi turi kumwe n'abashitsi baje baramaze gushika, ariko reka n'ubu twongere tuberekane, kuko ntimwangana uko kuwa gatanu, kuwa gatandatu. Uno munsi rero ni umunsi mukuru urengeye iyindi minsi mikuru, ukoranya benshi. Nuko rero hariho, duhereye mu baririmbyi n'abandi, hariho abaje bavuye hirya no hino. Hari abo twari tumaze kwakira bavuye i Bujumbura, ariko bose turasubiramo. Mugabo reka duhere ku baje bavuye mu Rumonge, bahagarara aho bari. Abaje bavuye mu Rumonge ni ba karadiridimba, ariko benshi murababona. Hariho abandi baje bavuye i Makamba, muhagarare na mwebwe. Ngaba bariya baroye inyuma, ariko mbere niho ngira habona cyane, bariya baje bavuye i Makamba. Hariho abaje bavuye i Nyanzarake, nabo nyene barimo hariya. Navuze ntabo ni ba karadiridimba, baje iwabo bose. Hama rero hariho n'abavuye i Bujumbura, tubasubiremo ba baririmbyi n'abandi, tubasabe bahaguruke mu bangutse. Mwababonye abo bose ni ba karadiridimba, kitabuze ko baronka n'abagenzi. Iyo umuntu afise urubanza aratumirwa, aratumira kandi agaherekezwa. None abo bose mbega tubakire? Banyakiremba tubakire? Imana igire gute? Kaze cyane, Imana nibahezagire muvyagire. Ama rero ego hariho abandi mu bisanzwe abasengera ku misiyoni, twarongeyemo n'abandi bavuye hirya no hino, nabo nyene turabakiriye. Imana igire gute? Twagomba kunyarutsa kugira ngo tubone ko twohwanya kare. Hariho abandi baje bavuye Igitega, banyibukije abavuye Igitega kuko nari ndahasimbye. Bari hehe? Ngabariya na hariya hose. Mbega Imana ishimwe! Nabo nyine turabakiriye. Imana igire gute? Kade cyane. Imana nibahezagirane natwe. Murakoze. Hanyuma rero hariho n'abandi baje bavuye hirya no hino twagomba nabo nyine kwiyegereza. Turafita abaje bavuye mu mashengero twatumiye. Hari ishengero rijari nk'irivukanyi rya Mugara, haraje umwungere wa mbere n'uwa kabiri n'abapasitori. Abungere muze ngaha, tubasabe muze ngaha. Abapasitori bahagarara aho bari. Nka hariya hose bariyo. Ni abavukanyi kandi n'ababanyi, kuko ni hafi n'abakirisito boba barimwo. Muhagarare, abavuye muri Mugara, muhaguruke, muhaguruke n'ingoga. Ngabo ariya barahagurutse. Uyu ni umwungere wa mbere w'ishengero rya Pantekote ku Mugara, umwungere wa kabiri w'ishengero rya Pantekote ku Mugara nyene. Ejo niho yashika avuye muri Mozambique, kuko barakorerayo. None hamwe n'aba bandi bose turabiyegereje, turabakiriye. Imana igire gute? Kaze cyane, byakire. Twarabandanije turashika n'ikirundo, haraje umwungere wa kabiri, arenguke hano, ariko abandi nabo bahagarara aho bari. Dusaba aho bari bahagarare. Mu Kirundo si hafi ga, kera aho hagendwa n'indege yaho rijayo, sinzi iyo yaroyi, tuzoyibaza. Naba uyu ni umwungere wa kabiri, kuko murazi uwa mbere aherutse kwitaba Imana. Hama rero uyu niwe yaje azananye n'abapasitori mubona. Sinzi ko hari abandi b'abakirisito baba baje, nta bandi, kuko murumva ko ari kure. None turabiyegereje, turabakiriye. Imana igire gute? Kaze cyane, nzagire. Turafite kandi abaje bavuye Ingozi mu Gashikanwa, hariho umwungere wa mbere n'uwa kabiri, barenguke. Abandi bapasitori bahagarara aho bari, tubasaba aho bari bahagarare. Naho nyine si hafi, ariko barigoye kuva kuwa gatanu twari kumwe. Ni umwungere wa mbere uyu, nawe ni umwungere wa kabiri. Uyu benshi no baramuzi kuko ni umusiyoneri twarungitse hariya mu ntara za ruguru. Mbega none turabiyegereje, turabakiriye. Imana igire gute? Kaze cyane, kaze cyane. Turabandanya kandi n'abaje bavuye mu ishengero rya Pantekote ry'Ikagari muri Muyinga, uwa mbere n'uwa kabiri, hanyuma n'abapasitori nyine bazananye nabo nyine bahagarare. Abantu uko ari babiri Imana yabadusubije, baragwaye none ni bazima. Imana nishimwe, twarasenze none Imana yarabikoze. Naba uyu ni umwungere wa mbere, ujya nawe n'umwungere wa kabiri, nibo bakorana hariya hamwe n'aba bapasitori bazananye. Nkibaza yuko atabandi baba baje bandi, nabo nyene, ariko baramaze. Mbega tubakire, turabakiriye, turabakiriye. Murarushe mu izina ryande? Kaze cyane, Imana ibahezagire. Hanyuma turafita kandi abaje baserukiye amashengero yandi nka Katolika. Turibaza yuko musenyeri yari yambwiye ko atari hafi, ariko ko azorungika uwuza. Tumusaba ahari ahahagarare. Kandi twogira ko hariho n'uwaje aserukiye ishengero rya Anglikane, nibaza ko nawe nyine ariho. Murababona, uyu yatumwe na Musenyeri w'Ibururi, yari yambuye ko azotuma intumwa umuserukiye. None n'uyu, uyu nawe nyine twari twavuganye uw'Imata, ngira batwarirwa Imatana, diyoseze ya Matana yatumye uyu. Hanyuma nawe n'urongoye ya shuri yacu ya kaminuza iri ngaha i Bururi, Kiremba, Rumonge, no izohava ijayo ngira ngo Rutana, Makamba na Bujumbura. Nsimbiye kuri Rumonge, izohava ijayo ngira ngo. None turabiyegereje. Imana igire gute? Kaze cyane, Imana nibahezagire, kaze rwose. Ngira ntimuraruha, tubandanye. Hariho abaje baserukiye amashirahamwe amwe amwe, nka Ligue pour la lecture de la Bible. Ligue pour la lecture de la Bible bari hariya, reka nje tubangutse. Hariho n'uwaje aserukiye Société biblique, ehe, ngira nabo mubangutse. Turabiyegereje. Imana igire gute? Imana ibahezagire. Abaje bose bagize akigoro kanini, kandi Umwami abibahezagirire. Hanyuma tubandanye na leta yacu, ntiyabuze abayiserukira, bari babizi. Mbega Imana ishimwe, nabo nyene barungitse ababaserukiye, abaserukiye leta yacu, leta mvyeyi. Turafita umuvugizi wa leta. Mwatwenze sivyo? None turafise umuvugizi wa leta, turafisa kandi uwaserukiye buramatari w'intara yacu ya Bururi, ya Burunga. Ubu rero iragutse rwose. Hanyuma yari yambwiye, ariko yavuze ati yafatiriwe. Turafite kandi musitanteri w'ikomine ya Bururi na musitanteri w'ikomine ya Rumonge. Ko mugize ubunyongoshwa, mwari mukeneye kubabona. Hanyuma kandi turafita wahoze aturongoye muri ino ntara yacu ikiri ya Bururi, nawe nyine twamusaba. Turafita n'abashingamateka. Baranyibukije kandi na musanteri wo mu Rutana. Aho hose turahakorera, reka mubabone. Mbega tubiyegereze. Uyu ni umuvugizi wa leta, benshi baramuzi. Hanyuma rero n'aba bandi bose nguko bababwiye, tubiyegereze. Mbega turabakiriye. Imana igire gute? Kaze cyane, Imana ibahezagire. Murakoze cyane. Nibaza ko hariho abandi baserukira amashirahamwe. Yitwa Dieudonné. Hari uwitwa Dieudonné, ni umuntu aserukira ishyirahamwe rinini rikomeye, nawe nyene ntari kure yacu, kenshi turavugana. Hama rero n'uyo nawe nyene turamwiyegereje. Imana igire gute? Ariko hoba havuye n'abandi b'i Bujumbura, nibaza ko batahagurutse. Turirimba ngo kwakira abashyitsi n'umugisha, ntihagire utwima uwo mugisha. Ahagarara ahari hariho benshi bari hano n'abavukina, ariko bari Bujumbura, bahagarare mu bubangutsi, bariko bararabana nk'uko umenga siniko mvuga abo benshi. N'uyu adufasha muri birya, murabona ni umukunzi wacu kandi atwitaho kenshi. Dusabe nabo nyine bahagarare. Mbega turabakiriye? Imana igire gute? N'abatashoboye guhaguruka turabakiriye nabo nyine, Imana ibahezagire. Nuko rero reka tuje imbere twumvirize ijambo ry'Imana. Ndahatswe, hariho abashitsi baje bavuye kure, hariho abaje bavuye muri Amerika. Dusabe bahagarare. Navuze ngo Kirundo ni kure, ariko naho hararushwa. Abavuye mu Kirundo, muri Amerika, uyu ni Pasiteri Meshaki, muramuzi, yarakoreye ngaha. Uyu ni Pasiteri Charutier, yarakoreye nuwo i Muyinga, ariko bose aba bari hariya muri Amerika. Uwo ni Anise, ni umupasitori nawe nyene. Aba n'abapasitori bari hariya. Hariko haragera ko natwe tugenda tukabashira ubutumwa. Mwabonye ntibaraba mbere Abanyamerika rwose n'ikirundi baracacibuka. Mbega tubiyegereze? Yego. Turabakiriye. Imana igire gute? Gaze cyane, murakoze cyane. Hariho uwavuye muri Canada. Ngira n'abavuye, hariho abandi bavuye ngo muri Australia. Ehe, nguriya barakuramutsa bo mwegeranye. Naba uyu ari umukunzi wacu, kenshi yama yatugendeye. N'ejo bundi aho twashingura umuvyeyi yari yaje. Aratanguye mbere kumenya ikirundi, yarasabye, harabonetse umuntu umwe agiye kuzomwigisha ikirundi ngo akimenye neza. Turamwakiriye none, kaze cyane. Uyu ntibazananye n'uwa hano. Nuko rero mwibaza ko duhwanije kwiyegereza abashyitsi bose, dukore igikorwa rero nyamukuru, hama twumvirize ijambo ry'Imana, umwami aduhezagire. Ni yego, dusabe hariho uwundi nawe nyine tuba twumva umenga n'uw'ikiremba, ariko abi Bujumbura, ni Pasiteri Mbegwa Enoke. Ajya yiyumva ko ari uw'ikiremba. Hari aho natwe twibagirwa ukamenga, ariko biraca biraza. Dusabe rero twumvirize ijambo ry'Imana riturongora muko dusenga, dusomerwa na Pasiteri Charutier.